Whakakāhoretanga Rauna Tuatoru Kī Mai Māori Patapatai Whakarongo Titiro Kī Mai Māori Pātai Tuatahi Ka haere kōrua ki Ōtautahi āpōpō? Āe. Ka haere māua ki Ōtautahi āpōpō. Ka haere kōrua ki Ōtautahi āpōpō. Kāo, kāore māua e haere ki Ōtautahi āpōpō. Kei te haere koutou ki te kura nāianei? Āe, kei te haere mātou ki te kura nāianei. Kei te haere koutou ki te kura nāianei. Kāo. Kāore mātou i te haere ki te kura nāianei. E haere ana koe ki te tākuta nāianei? Āe. E haere ana au ki te tākuta nāianei. E haere ana koe ki te tākuta nāianei. Kāo. Kāore au e haere ana ki te tākuta nāianei. Kua mutu tō mahi kāinga? Āe. Kua mutu taku mahi kāinga. Kua mutu tō mahi kāinga. Kāo, kāore anō au kia mutu taku mahi kāinga. I te kai koutou i te ata nei? Āe, i te kai mātou i te ata nei. I te kai koutou i te ata nei. Kāo, Kāore mātou i te kai i te ata nei. I haere rātou ki te wānanga i tērā tau? Āe. I haere rātou ki te wānanga i tērā tau. I haere rātou ki te wānanga i tērā tau. Kāo. Kāore rātou i haere ki te wānanga i tērā tau. Kua kai koe? Āe. Kua kai au. Kua kai koe? Kāo. Kāore anō au kia kai. Kaitoa! Kaitoa! Nō reira e te whānau, Tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori, ao i te pō, haumi e, hui e, tāiki e.